Narodo, sijam so vreme nane le vrednost. Vreme bizo težina, lokho sar prašina, so lengarela le i navika. Amaro vreme trošina le bešindor ki ulica, ki stolica avrijal, namesto ko dvoro, amen avrijal te šuna hem te dikha so ki ulica. Amaro vreme podarinaja le baši glasno muzika, te dža te dikha tugja bijava, tugjo radost, tugjo životo amaro te bistra. Amaro vreme daja le ko TikTok, bašo momentija bizo smisla hem bizo tajsa. Ko Facebook, ko YouTube dikhaja bijava, vstanja, šalvare, koj cidinga horo prvo tari familija. Huljam publika tugjo životoske, a namesto glumci amare životoske. O problemi nane ki muzika, ni pa ko internet, ni ki ulica. Problemi so vreme tretirinaja le sar te vakere, nane amenge ništo sar te vakere, ko životo nane ov. O vreme na iranela pe, na dogovoronela pe, na prostinela te frde le. Narodo so na ceninela po vreme, pohari našavela pi idnina, a idnina na gradinela pe dikhibaja, nego keribaja ko svesnost deka sekova sati tano odgovornost, a na zabava. Vreme bizo vrednost bijanela životo bizo pravco. Pravco na avela korkori, birinela pe. Vreme bizo vrednost, nost, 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 nost. Vreme bizo vrednost, nost, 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 nost. Vreme bizo vrednost, nost, nost.